Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катекре тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ял клубне уҫрӗҫ. Ӑна регионти «Культурная среда» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама май килнӗ. Ялти культура ҫуртне тӗпрен юсама республика хыснинчен 5 миллион та 660 пин тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫурт ҫамкине ҫӗнетнӗ, чӳречесене, маччапа урайне, сценӑна, алӑксене, виттине улӑштарнӑ. Халӗ клубра вӗр-ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа сцена костюмӗсем. Сӑн-сӑпачӗпе илемленнӗ культура ҫуртне уҫма Шупашкартан тата районтан сумлӑ хӑнасем килнӗ. Вӗсене Кивӗ Катексем тарават кӗтсе илчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов патшалӑх уйӑрса панӑ укҫа усса пытӑрччӗ. Ял ҫыннисем кунта хаваспа ҫӳремелле пултӑр, кашни хӑйӗншӗн кӑсӑклӑ кружок туптӑр терӗ. Культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова та культурӑн тӗрлӗ ҫурчӗсене ҫӗклес е тӗпрен юсас тӗлӗшпе ӗҫлекен программӑсен пӗлтерӗшӗ пысӑккине палӑртрӗ. Клубсем культура вучахӗ анчах мар, ял халӑхӗ курнӑҫса калаҫмалли вырӑн та, тӗнчене тухмалли хӑйне евӗр чӳрече те. Кунта хӑйӗн тивӗҫне лайӑх пӗлекен пултаруллӑ ҫынсен ӗҫлемелле. Вара ялта пурӑнас текенсем те, культура енне туртӑнакансем те йышланӗҫ, терӗ Татьяна Казакова. Тухса калаҫакансем пурте республикӑна ертсе пыракансене культурӑна тимлӗн пулӑшнӑшӑн тав турӗҫ. Ҫак тимлӗх юлашки ҫулсенче куҫ кӗрет. Ялти библиотекӑсемпе клубсем техника енчен пуянланса пыраҫҫӗ. Унта та кунта культура ҫурчӗ уҫӑлать е тӗпрен юсанать. Ӗлӗкхипе танлаштарсан культура ҫурчӗ ку питӗ ылмашрӗ. Халӗ кунта ҫутӑ, ӑшӑ, ларма питӗ приятно, район мероприятийӗсене те ирттерме питӗ пултаратпӑр кунта. Кӗрсен тӗлӗнсе карӑмӑр. Эп тӗлӗнсе карӑм, питӗ ҫутӑ кунта халь. Таса, ӑшӑ. Кунта малашне те пирӗн ҫавӑн пек хамӑр пултарулӑха ӳстерсе пыма кӑмӑлсем тата уҫӑлса пыраҫҫӗ пирӗн. Юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче Патӑрьел районӗнче кӑна республикӑн культура программипе килӗшӳллӗн 95 миллион тенке яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Виҫӗ клуб уҫнӑ, 24 культура ҫуртне юсанӑ, тӗрлӗ пурлӑхпа пуянлатнӑ. Патӑрьел районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов каланӑ тӑрӑх, 2025-мӗш ҫулччен аталанмалли комплекслӑ планра тата ҫичӗ культура учрежденийӗ тума, ҫичӗ клуба ҫӗнетме палӑртса хунӑ. Халӑхпа пӗрле пуҫтарӑнса калаҫса сӳтсе явмалли вырӑн та кирлӗ. Ҫавӑнпа тепӗр хут каласшӑн, вот Олег Алексеевича, правительствӑна вот ҫак тӗрӗс программӑна хута янӑшӑн, ҫавӑнпа Турӑ кӑна сывлӑх патӑр пурне те, вот хамӑр район территорийӗнче кашни ялта ҫавӑн пек клубсене тирпейлесе йӗркелесе пӗтермелле пултӑр. Ҫакӑнта юрлаччӑр, ташлаччӑр, халӑх пуҫтарӑнтӑр, савӑнтӑр. Пухӑннисене ялти «Самана» ятлӑ фольклор ушкӑнӗ юрри-ташшипе савӑнтарчӗ. Унӑн репертуарӗнче, тӗпрен илсен, ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Валерий Раштав сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Евгений Романов.